Абзиара шәымаз, иахьатәи абжьырацәа дсасны даҭоуп аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Гәыгәыца Ҷыкырԥҳа. Бзиала баабеит, Гәыгәыца. Ҭабуп, ҭабуп, бзиара шәымаз. Гәыгәыца, еилыбкаазар акәхап иахьатәи ҳаицәажәара амузеи аиҿкаара ишазкхо. Ишԥашәызцәырҵи убыс еиԥш иҟоу агәаанагара, мамзаргьы аидеиа иара амузеи аиҿкааразы? Бзиара шәымаз иӡырҩуаз зегьы. Уи амузеи аиҿкааратәы анырҳәо, еиуеиԥшым акьыԥхьқәа рҿы ианырҵоит убри аидеиа сара истәын ҳәа. Сара сакәӡамызт истәыз, убасҟан 1984 шықәса рзы Гәдоуҭа араион аҿы дыҟан акультура аҟәша аиҳабы Инал-иԥа Владимир Сафарбеи-иԥа. Убри иҭаацәа зегьы 37-тәи ашықәс иалаӡхьан, иара Мгәаҭа дыҟан. Сара усҟан аредакторс аус зуан аҟа, исеиҳәаз аидеиа даара исгәаԥхеит. Сцеит 1984 шықәса рзы Гәдоуҭаҟа. Убра ҳахьлеиз, уи аибашьра анеилга ашьҭахьоуп, ари 1994-тәи ашықәсоуп. Убри ашықәсан араион аҿы администрациа хадас дыҟан Ҭаркьыл Саид Родион-иԥа. Иара уи аҩны 1906-тәи ашықәса аахижьҭеи игылан, абырзенцәа араҟа ианыҟаз ашкол рыман убри ашкол аҿы, уи ашьҭахь асовет аамҭазы аныҟәарақәа рбиуро еиҿкааны иҟан. Ихазы уада дук ыҟан, абиблиотека аман. Иара Владимир Сафарбеи-иԥа ихашҟа игеит, абиблиотека аҭыԥ сара исԥшаауеит ҳәа, хәуадак аман абри аҩны. Ҳаналагоз, аӡәгьы ҳадымкылаӡакәа ус Владимир Сафарбеи-иԥеи сареи ҳакәын иҟаз, аматериалқәа Гәдоуҭа еидыскыло саналага, ус иҳәеит иара бцаны Владислав Григори-иԥа иҿы биацәажәа иҳәеит. Владислав Григори-иԥа абри абни аҿы дтәан убасҟан. Убри аамҭазы Баҭал Гәынба аибашьра шеилгахьазгьы Ҵабал аҳәаа аҿы дгылан. Абри амузеи ааигәара дыҩсны дышцоз дысԥылеит. Владислав Григори-иԥа ишҟа сцараны сыҟоуп, уцар уҭахӡами сҳәан. Игын цәгьала дыхәны дыҟан, иара аибашьра ашьҭахьгьы даара ихәны ихигеит убри ихәра имаз. Ҳаицны ҳааит. Ҳахьааиз оумашәа ибеит, деигәырӷьеит, абри сасцәа дуқәак аазшәа даҳԥылан, аҭамзаара шьҭеиҵаны иҟаз рҿаԥхьа ҳара ҳаҩнаигалеит. Ҳаныҩнаигала, закәытә музеи иҟашәҵаны ҳәа, абас, ну, усҟан еиҳараӡак еизызгахьан Гәдоуҭа араион аҿы инхоз зегьы ртәы, ну, араион закәыз сымҳәаӡеит, аибашьцәа ртәы еиҳараӡак еизызгахьеит ҳәа иасҳәеит. Сара ишәҳәоз даара сгәы иахәеит, сшәыцхраауеит, абри хымш рыбжьара слеиуеит. Длеит иара ииашаҵәҟьаны. Абри данлеи, иҵегь, ну, ахыбгьы ԥсахтәынгьы Арӡынба Леван дизасит, иахьеиԥш исгәалашәоит, Бзыԥҭа Дока ҳәа иҟаз убарҭ аишьцәа рыҩџьагь дырзасит. Убри аамҭазы Малиа Гена ҳәа дыҟоуп, дыҟан усҟан абнаҿы аус иуан, абри иаҭахыз аӷәы зегьы хны убригьы иааигеит. Абри напеилаԥса, ааи, убас иҟаҳҵеит. Нас шьҭа аратрахьы ҳаныҩас, ауадақәа рызегьы ршәит, убра арамкақәа изҭаҳҵоз ахәыҷқәа амҿлых иалхны иҟаҵаны иҟан, убасҟак иԥшӡан убарҭ арамкақәа, убарҭ рызегь ҭаҵаны икыдаҳҵеит. Азалқәа иҟаз Гәдоуҭа араион зегьы џьара иакит, аҩбатәи азал арҿиаратә зал ҳәа иҟан, иҭахақәаз Таиф Аџьба иеиԥш идәылган иргақәаз ҳартистцәа, убарҭ рызегьы еидкылан. Иара убас убри аамҭазы ихшьын, зуал ԥшьа анагӡараан аибашьра иҭахаз Гәдоуҭаа зегьы хшьын убасҟан. Уи аибашьра анаҩс, ашьҭахь назыгӡоз Гала ҳәа иҭахаз, убарҭ ртәы ыҟан. Агьи азал ахԥатәи идуны иҟан, абарҭ анаплыхқәа ҟаҳҵеит, ахәбатәи араскопкақәа рҿы ирԥшаауаз иҟаз зегь ҟаҳҵеит. Владислав Григори-иԥа даара игәы иахәеит. Ддәылҵны дшааиуаз снапы ааникылан, снаскьеиган дсазҵааит: исашәҳә, абра икыду Гәдоуҭаа рымацара роума, иҳәан, аи, сҳәеит. Ара, иҳәеит, ибжьы ҩҭиган амикрофон аҿы зегьы израҳауаз аҭамзаара шьҭарҵеит ажәлар рҿаԥхьа, ҳарҭ абра иҟаларатәы иҟаҳҵоит Аԥсны иҭахаз зегьы ҳәа иҳәеит. Абри иԥсы ахьынӡаҭаз, даара исцәыуадаҩхеит, 111-ҩык рыԥшаара Мрагыларатәи афронт аҿы иҟаз. Убри имҳәазҭгьы шәара, Гәдоуҭа араион ала, ҳалгон. Шәмузеи хшәыркәшон. Иара убри иара иидеиа акәын. Аха абри зегь кыдҵаны ианиба, убри иаҵәак кыдиԥаазшәа, раԥхьа дгыланы, иҭабуп, схырхәоит шәҿаԥхьа, аӡәаӡәала дрыдгылан, абас иҭабуп ҳәа зегьы дрыкәшаны иҳәеит. Убарҭ рызегь абыржәы 1706-ҩык кыдуп абри амузеи аҿы. Иҟаҳҵеит уажәы иамкуа ианалага, абри Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадацәас иҟаз Владислав инаркны иҟаз зегьы рлагала аларҵеит. Убри шәара иеиҿышәкааз анаҩс, иҵегь ацхыраара шәызҭо ыҟоума? Иара ацхыраара ахаҭа шәҭахума? Иҵегь аҽырҭбаара шәҭахума? Сгәы иҵхоит абарҭ азаҵәқәа зышә акқәаз, ранацәагьы зынӡа имаҷуп иаанхаз. Убарҭ ирызку хазы иҟаҵаны, абри ауаа аннеиуа ишахәаԥшуа, рыҷкәынцәа ирыдгыланы, абарҭ рхатәы хәыҷқәа реиԥш, арҭ ранацәа ара иҟаӡам ҳәа, абарҭ ианеизалак, анацәа рызегьы ааины рнапы рыхьшьны, шәаргьы ара ҳа ҳҿы, ҳаргьы шәанацәа ҳауп ҳәа абас ҳәаны ицоит. Убарҭ аинформациа изгалазҭгьы, даара иҭоурыххон ишнеи-шнеиуа, хымԥада. Аволонтиорцәа рызҵаара шԥаҟоу, ишәыцхраауа ыҟоума, зхатә гәаԥхарала убри аус иаҿу, иаҳҳәап, иҟазҵарц зҭаху, издыруада, ирылаҳәазар, ус иҟоу аҿар шыҟоу здыруеит. Абри ҳаулафахәы маҷуп азыҳәа, аҿар неиӡом. Шьҭа абыржә сара, шьҭа сажәит, абри анеиҭасҳәо, сгәы сыхьуеит, сызхара сҵәыуаны, насоуп исҳәаран сылшо. Аха дара ирцәыуадаҩуп акы, ҩбагьы абыржәтәи ахәыҷқәа ашкол аҿы аибашьра иазку акгьы иахысӡом. Абри иннеиуа ахәыҷқәа убасҟак ирыцҳасшьоит, абарҭ ирыхьи-ҳаиҵаауа ыҟоуп еиҳарак. Ашкол аҿы апрограмма иалаҵатәуп, абри аԥшьбатәи акласс инаркны акәзаргьы аибашьра шыҟаз, ҳшрыхьчаз, ҳшеиқәдырхаз, ҳа ҳхаан асовет аамҭазы урҭ уҳәар, абри 41-тәи, 45-тәиқәа школ цыԥхьаӡа икыдын, алинеикақәа ҟарҵон, иаҳзеиҭарҳәон рҭоурыхқәа. Иаҳдыруан зегьы. Ус еиԥш иҟаӡам уажәы аҭагылазаашьа, уамашәа ирбоит, ианыҩналалак угәы аангылоит иара, амала абас зегьы уада дуӡӡоуп, рызегьы рылақәа ҭырхаха иухәаԥшуеит, даара иуадаҩуп, хымԥада. Ҳҭоурых наӡаӡа акәаԥ адыргылеит, еиқәдырхеит ҳаԥсадгьыл. Убри аҟынтәи ҳарҭ иахьа ҳҵәыуоит, амалгьы ҳамаӡам ҳәа. Аха иҟоуп ақыҭақәа, рыҷкәынцәа зну шәҟәык ахьрымбац. Иҟоуп џьоукы 115-нтә ашәҟәы зыҭрыжьхьоу. Убас иҟамларазы, барҭ еиҟараны иҳамаразы программак ыҟазароуп. Абаланс ҳамаӡам. Ҳамаӡам. Уажәы рыхьӡқәа сҳәар сҭахӡам, ҩыџьа-ҩыџьа зыҷкәынцәа ԥсыз, зныкгьы аӡәы рыхьӡ рымҳәакәа иахьыҟоу ыҟоуп. Уи иаҳагьы Мрагыларатәи афронт аҿынтә абри ианаауа ахәыҷқәа, урҭ аибашьра иалаԥшыз ахәыҷқәа роуми, ҽакала иҟоуп. Ианыҩналалакгьы, абарҭ анааилак сгәы ҭыҵны ицоит, рыԥсқәа маҷхоит, абарҭ рызегьы еизганы ианырбалак. Зны-зынла ус схәыцуеит, иаҭахымзар абарҭ дырбара ҳәа, аха рыԥсихика Ианазҳалак, абри ахәыҷы ашкол аҿы дашьцылароуп. Ҳара ҳаиқәырхаразы ҳәа аԥсадгьыл рыԥсы аларҵон дара. Убарҭ рышколқәа рҿгьы икыдуп, аха рҭоурыхқәа хәыҷык-хәыҷык лаҳәаратәуп, иашьцылатәуп. Ҳарҭ ишԥаҳарҳәоз асовет аамҭазы? Уи усҟантәи аамҭа, уи аӡәы ансак ала дҭахеит, аӡәы асак ала дҭахеит, аха еилымхӡакәа зегьы еиԥшны ус рҳәон, ифырхацәоуп арҭ зегьы ҳәа. Иахьа аибашьҩы, уажәы 30 шықәса иреиҳаны иҵит, Аԥсны ахы-аҵыхә аӡәгьы аидеологиа ыҟазароуп, ианҵатәуп зыԥсы ҭоу зегьы аӡәаӡәала. Ҭоурыхда ҳаанымхаразы амузеи аҿы лассы-лассы иаауеит, рыцҳа, абарҭ анацәа. Абри аубых ҳәа ианыз Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аӡәы заҵәык иакәын, Сергеи Ҳамыҭ. Абниаҿы аус иуан, аубыхцәа рызҵаара ҭиҵаауан. Абри асмертники ҳәа изышьҭаз аҿы инапы нҵаны дцеит. Абри иан лҿы сыҟан, иара инапҩымҭақәа зегьы амузеи иалҭеит, ижәбар ишыҩу, дшыҩуаз иара, абри Владислав Григори-иԥа Иура Аргәын диманы днеит, Иура иара изкны ашәҟәы иқәиршәит. Игар гылоуп убра. иара абри Аԥсны убыхцәа Дбар, Ҳамыҭ, убарҭ зегьы убыхцәамзи аԥсуаа ҳазҿанызҵаз рзыҳәа уа даара статиа бзиақәа ҩны Урыстәылатәи асудқәа ԥшьба дыриааины убых ҟаиҵеит. Убри иманы дааит абни аҿы, сара исымоуп атәылауаҩра шәҟәы, убри ҳаԥхьа, ҳа ҳҿы иқәуп, рыцҳа, убри. Убарҭ аҭоурыхқәа абри мҳаџьыр иҟны иҟоугьы аӡәгьы ахәыҷқәа ирыздырӡом. Иахысӡом. Ус анакәха, Гәыгәыца, ҳара, ҳәарада, иахьатәи ҳцәажәара амузеи ауп изызку, аха ҳара ҳазааҭгылароуп, ҳацәымшәакәа аӡбахә ҳҳәароуп, ахәыҷқәа рааӡара, аидеологиа аҳаракра, аус шазутәу, аҩнаҭақәа рҿы, аҭаацәараҿы, иаҳҳәап, ашколқәа рҿы. Урҭ акагь ҟарҵом ҳәа ҳәашьа ҳамаӡам, ҳәарада иҟарҵоит, аха издыруада иазымхозар? Изымхозар акәхап. Иара аамҭа ахаҭагьы маҷк аҽаԥсахит, уи даҽакала, даҽа ритмк амоуп ҳара ҳаԥсҭазаара. Убри рԥырхагахозар ауеит, иахнагозар ауеит, даҽа усқәак ирхыргозар ауеит дара аҿар изызҳауагьы, аха иаанкыланы абри абасоуп ҳәа нараҳәо, ҳара ҳарԥарцәа рыԥсқәа ирмеигӡаӡакәа, рыԥсқәа рҭиит ҳара ҳаԥсадгьыл аԥсы ҿырхырц азы, ҳара ҳаԥсы ҿырхырц азы, ҳара иахьа абри адгьыл ҳақәныҟәо ҳҟарҵарц азы. Убри азы сара сгәы иаанагоит, изызҳауа аҿар роуп еиҳагьы иааӡатәу. Уи нас маҷк зықәра неихьоу, уажәшьҭа дара рдунеихәаԥшышьа рымоуп, аха изызҳауа аҿар макьана ҳрыцхраар ауеит. Издыруада абри аволонтиорра аӡбахә анысҳәоз, издыруада иалагалатәызар убарҭ ахәыҷқәа рнапала, иаҳҳәап, абри иара иҭахаз исахьа дара икыдырҵо, дара рнапала еизырго, џьара усқәак мҩаԥгатәызар? Ну, иҟоуп школқәак ус иахьыҟарҵо, аха абарҭ абыржәтәи ахәыҷқәа абри ргәқәа ҽакала иҟоуп, абри ҳарҭ ҽакала ҳхәыцуан, ҽакала иҳацәажәон. Урҭ ҳа иҳаиԥшхаӡом, Гәыгәыца. Урҭ ҳара ҳаиԥш ихәыцуагьы изыҟалаӡом. Даҽа аамҭоуп. Аха иахьынӡалшо, иахьынӡаҳалшо, ҳара шьҭа маҷ зықәра неихьоу, ҳара убарҭ аус рыдаҳулар ҳақәнаганы исыԥхьаӡоит. Абри амҳаџьырцәа шәахьрылацәажәоз азыҳәа, абри Владислав Григори-иԥа исҳәеит, уа дҭаауан. Абри амузеи ҿыц аныҟашәҵо, амҳаџьырцәа ирызку ауада ҟашәҵа ҳәа ҳаиҳәеит. Уи даара игәы иҵхон, ихьанарԥшуа рацәахоит, иҳәеит. Абыржәы арепатриациаҿы делегациак аар, хымԥада уа илеиуан. Уа абри Қьецба илыф лбаҟа, Кәырмазиа Алхас ҳәа дыҟоуп, иргылеит цәгьала, иманшәалан иҟаиҵеит иара, унахәаԥшлак, умҵәуакәа узцаӡом. Хымԥада илеиуеит, иаднагалоит абри Елчин Аӡынԥҳа даннеи, уи аԥхьагьы абыржә иаауа делегациа иасуеит, уаҵәы ҳлеир ҟалома ҳәа. Иадгыланы иҵәуоит амни Қьецба лтәы, нас дара асалам шәҟәқәа абри ауасиаҭ ирыҩыз оригинал уа иахшьуп, иара Владислав ирзиҩыз хшьуп, ҳџьынџьуаа рырхынҳәра ҳаԥсадгьыл иқәнархоит ҳәа иара иажәақәа хшьуп убри. Гәыгәыца, шәара, иаҳҳәап, абри аҿар шԥадшәыԥхьало? Шәааи ҳәа рзышәыцҳауама? Мамзаргьы дара рхала иаҭаауама? Ишԥаҟоу убри амузеи? Аҿар цәгьала абыржәы дара аҭырас ҳаиҿыркааит абри ҳмузеи аҿы, убраҟа еиқәшәоит абарҭ аҭоурыхқәа зегьы рылацәажәоит, цәгьала аҿар бзиоуп абыржәы игыланы иҟоу. Дара ақыҭақәа школқәа рҿынтә иаауеит, ақалақь школқәа рҿынтә 150-ҩык, 140-ҩык акуеит абри хахьтәи азал, ацәыргақәҵатә зал ахьыҟоу, убра есабжьи мҽышеи абни аҿынтә аҵарауаа аларгоит, аԥсуа ҵасқәа, қьабзқәа школқәа рҿы ҳархысӡом, иҳаздырӡом рҳәан, ақалақь школқәа убарҭ аныҳәаҿақәа ачараҿы иҟарҵогьы абарҭ зегьы рылацәажәоит абыржәы, убри иҟоуп. Ус еиԥш иҟоу азал шәымоуп. Азал ҳамоуп. Шаҟа зал ыҟоу изыбҳәаз? Жәба ыҟоуп, жәба. Изызкқәоу ҳаҳәеи. Актәи азал Аԥсны ахыҵыхәа иҭахаз зегьы кыдуп, 1706-ҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп хабарда ибжьаӡыз, зхатә гәаԥхарала иааз ҳаибашьцәагьы, иҭахақәаз зегьы. Хабарда ибжьаӡыз бҳәеит, хабарда ибжьаӡыз аҷкәынцәа рсахьа кыдума? Ааи, рсахьа кыдуп зегьы. Урҭ ранацәа, рҭаацәа шәызнеиуама? Иаауан, абыржәы иныҟәо иҟоу ҩыџьа заҵәык роуп хабарда ибжьаӡыз ранацәа. Ҩыџьа заҵәык ныҟәо иҟоуп, Барцыц иаҳәшьа заҵәык лоуп иаауа, рыцҳа иаҳәшьаԥҳацәа аауеит, егьыс аӡәгьы, анацәа аӡәгьы ыҟаӡам урҭ, Подлесни Александр ҳәа дыҟан, рыцҳа, ашәбак иара еицын, ашәба илақәа абласаркьа хан, абри диҳәеит, сыбласаркьа каҳар сахьцо збаӡом, скаумыжьын ҳәа. Гагра ахақәиҭтәра иаҿын, Подлесни Александр ԥыҭк днаскьахьан, данааԥш, данимба дгьежьит. Диԥшааит, абри ибласаркьақәа ицәыӡын, иҳәеит, абас инапала ишьшьо дшашьҭаз ақырҭцәа рыкәшан, рҩыџьегьы рблит. Абарҭ рҩыџьегьы анырбыл, иан рыцҳа, лхала аҩны дыҟан, иара ахәыҷқәа иман, егьи ус еибабон. Еимаақәа заҵәык рбит, еимаақәа, убри еимаа ҵәыуаны анышә иарҭеит. Иан уаҳа дзаанымхаӡеит, урҭ даара иуадаҩуп, ахҭысқәа убарҭ рзегьы баҟа. Амузеи ахь ианнеиуа уи гәырҭынчгома дара рзы? Рыбжьы рдуны иҵәыуоит абри иныҩнало, иҵақьыз-қьызуа. Убра шьамаҟа ыҟоуп, итәаӡом, убра лхадкыланы дҵәыуон есымша, рыцҳа. Дыҟан Ақаҩба Мираб ҳәа Аԥсны афырхаҵа. Рыҷкәын заҵә иакәын, марттәи ажәыларааны хабарда дыбжьаӡит. Иани иаби агәашә ишылатәаз илатәан, рыԥҳа дыҟоуп лара, рыԥҳа Пицунда дрымоуп. Ибаҩ аиашьаратә нышәынҭраҿы ирԥшааит. Убри ирԥшаанӡа дара анацәа сыҳәан, абри ихҭатәаз ҳбар ҳҭахуп ишраҳа, убра Начаҷ Вовагьы дыҟан, дара аибашьцәа зегьы еизан, ргәыԥ иалаз ҳаицны ҳааит. Исыман сышлеиуаз, алампа лбит лара лтәы. Абри сара стәуп, абри Мирабчик иааигазоуп, сшәыҳәоит, иҭыжәга ҳәа илкит, иааҭыргазар, Мираб ҳәа иара акала ианиҵан, ус иаанханы иниҵеит. Убри шәымоума шәара уажәы? Убри убарҭ ҳара иҳалҭеит нас. Сара Убарҭ ахәыҷқәа еидшәырбома ианнеилак? Уи рзеиҭасҳәаӡом. Уи ргәы шәыхьчоит, усоума ахәыҷқәа? Ахәыҷқәа ирзычҳаӡом. Дара ракәым, аиҭаҳәара уанахәаԥшлак, даара иуадаҩуп аҳәара. Ус иҟоу ахҭысқәа зынӡа ирацәаӡоуп. Абри амузеи ашҟа ҳхьаԥшуа, исҳәар сҭахуп, амузеи еиҳабыс иамаз Гәынба Баҭал иакәын, Владимир иԥа, даара иҟәышыз, ипатриотыз, ҩныҵҟала иблоз ҷкәынан. Аибашьра зегьы далси, ӷәӷәала дхәын, даанхаӡом рҳәон. Убри аамҭазы Герзмава ҷкәынак Питер аус иуан, аҳақьым, абри ишьа рзаанкылаӡомызт, ишьа цон, абри иԥсы еиқәирхит. Иԥсы ахьынӡаҭаз абри аиааира анаиуаз иҳәон, есымша дысгәалашәоит, дызбар сҭахуп иҳәон. Убри ипатриотра абыржәы лассы-лассы иддырбоит, 89-тәи ашықәсқәа раан ашәанцәа дрылашәеит иара. Убри Facebook иқәдыргылан Баҭал. Баҭал. Убра аҭакқәа шриҭо жәбар, иара дҭынчын, аха абри убасҟак хаҵаҵас аҭакқәа икәшан зегь гылан, иара ида аӡәгьы Аҭоурыхгьы бзианы идыруан. Аҭоурыхгьы бзианы идыруан. Иҟамзаара ҳныԥшит, хымԥада, цәгьала. Уи амузеи иџьабаа ӷәӷәалоуп. Исахьа кыдуп уа иара, есымша уа икыдуп. Аиеи. Уажәы еиҭа еилыскаарц сҭахуп, нас амузеи иадҳәалоуп ҳцәажәара азыҳәан. Уажәы ишәасҳәоит, амузеи иалоу акы, абарҭ аекспонатқәа аахәаҳаны, ну, амузеи музеихараз, ауаа ҭалараз, аҩналараз иҿыцу акы цәыругалароуп есымша. Ҳәарада. Нас иаҭаауа рацәахоит. Убас ишԥашәырҿыцуеи, нас, урҭ аекспонатқәа? Ну, иҳашьҭаланы изаҳгоит, абыржәы Аласкәыгәгьы, абарҭ ажәытә иҟақәоу зегьы изаҳгеит, ирацәаӡаны иҟаҳҵеит уажәы. Абас ишыҟаз акәымкәа, Џьыкырба Анатоли ҳәа дыҟан, ашәақь иман абри Ҭырқәтәылантә аӷбақәа ааны Масра игылон, ахьа ҵлақәа ԥҟаны ирырҭон, дара ирҭахыз ашәақьқәа рзааргон. Уи ашәақь рӡныла иҟаҵоуп, цәгьала иԥшӡоуп, исҭиуеит, ирласны аԥара сҭахуп ҳәа иааигеит. Ҳахасуаз акгьы ҳаздырӡомызт, Владислав Григори-иԥа иҿы ҳасит. Иаажәги, Баҭал Џьопуа иҿы, иҳәеит, игәасҭоит, иҳәеит, исгәаԥхар ишәзаасхәоит, иҳәеит. Амашьына ҳамаӡамызт, Баҭал Гәынба дцан, иаб иҿы Москвич ааигеит. Ари ашәақь аурыс заҟроу амосквич иҭалаӡом. Аԥхьа бҭатәа иҳәан, аԥхьа сҭаиртәан, снапы кылсырҳәҳәан, ашәақь сиркит. АГАИ аԥхьа ҳазҩыуаз ҳааныркылеит. Шәҭыҵ шәҩык зегьы рҳәан, сара ашәақь скуп, сызҭыҵӡом, ибкымзар уми, исҭаху арахь сесит, иан, мамоу, ишәысҭаӡом. Владислав Григорьев-иԥа иҿаҳҵо дцеит. Изакәи иҳәеит, ҳмосквич егьи дынҳахәаԥшын, амцҳәара шәаҟәыҵны шәҭыҵ ҳәа сикит. Уа сызҭыҵӡом, амашьына асҭатәуп. Ну, телефон сыман. Ителефон сыман, усҟан иқәгылаз ателефонқәа ртәы акәын, уажәы иномер сгәалашәаӡом. Сасыр ҟалома, ҳаинацәырзга, агәра игеит иара ишҟа ҳцаҵәҟьоз, шәтелефонгьы сҭахым, шәтапанчагьы, шәшәакьгьы сҭахым, шәцеи ҳәан ҳауижьҭеи. Иара иҿы мызкы иаанхеит. Арахь ус рҳәо иалагеит, ибиҭаӡом уи ашәақьқәа, бзиа ибоит, ари иара дцо дауа. Дааит ҽнак, Гемберги иареи еицын, ашәақь икуп. Абас асумка азна афатәқәа имоуп, иаҳзааигеит. Ари шәара ихышәԥшааз азоуп, ҽакы жәбозар, амала саргьы иаасхәоит схазы иҳәан, аха уаҳа иҳамбаӡеит убас. Нас ихала ҽа ԥшьшәақь ҳзааигеит. Уи шәзыкнаҳауп. Ԥшьба, хәба ҳзааихәеит иара. Аҳәса маҟақәа, арӡны маҟақәа, акы кьылак еиҳауп. Убарҭ ԥшьба ауп, ну, 15 експонат аахәан убас иеиҭеит ҳмузеи иара ихаҭа. Убарҭ рызегь хшьуп убраҟа. Гәыгәыца, еилыскаарц исҭаху бдыруама абри, аҭаацәеи бареи, иҭахаз ранацәеи бареи, бара бымацара бакәӡам, нас, амузеи аус зызуа зегьы, аус шԥеицыжәуеи, шәеимадара шԥаҟоу? Абри арԥылара ҳаман ҩышықәса раԥхьа, ну, зыԥсҭазаара иалҵыз рацәахеит, иныҟәогьы маҷуп. Уажәшьҭа аибашьра анеилга ашьҭахь иҟан 598-ҩык. 598-ҩык ыҟан. Иахьа 38-ҩык, 38-ҩык иныҟәо ыҟоуп, 38-ҩык. Егьырҭ аиарҭақәа ирымоуп. Абри еиҭаракгьы исҳәар сҭахуп, абри Феликс ҳәа иҟаз рыцҳа Џьынџьуа, иан лшьапы дахьнанагоны зныказ иара дыбжьаӡны Мрагыларатәи афронт аҿы дыбжьаӡит. Убри аԥҳәыс илхылгаз ахчы схылаҵаны смыцәаӡацт ҳәа салҳәеит. Ахчы схылаҵаны. Дыҟоуп абри ақалақь аҿы Адгәыр, Ахба Даур ҳәа дыҟоуп, Владимир иԥа, рыҷкәын заҵә иакәын иара. Аҩбатәигьы Дудлан ҳәа дрыман, аха иара дычмазаҩын, аиарҭа даман. Марттәи ажәылараан умцан ҳәа даара иҳәеит иҩызцәа, уара узаҵәуп, аҭаацәара далан, аха ахшара имаӡамызт. Март 14 рзыҳәа аӡы дырит иара икоманда иманы. Март 16 рзыҳәа дшьын. Аха аҩны игәаӷьны ирзымҳәаӡеит. Гьежьны иныхан ҳәа аҩны инеит. Иашьа дагьызцәажәаӡомызт, ус дыҟан, рыцҳа, абри ишьа игәхьаагар ашә акрыфара даҟәыҵт, лҳәеит иан. Абри ашә иртәозар ҳәа дыԥшын, нас дҵәыуо далагон, лҳәеит. Лара убасҟак дыԥҳәыс ӷәӷәоуп, иабгьы игәы аангылан дыԥсит ишықәс ҟалаанӡа. Ус салҳәоит лассы-лассы, убас дыԥҳәысуп, уамашәа дырҵаҩын лара. Сара аԥсра иамгаз адәы сықәуп, лҳәеит. Далаган лара лыҷкәын ԥҳәыс димаз, бара бқәыԥшуп, хаҵа бца, сара сыԥҳа леиԥш сбыхәаԥшуеит ҳәа лҳәаны деиқәыршәаны хаҵа длышьҭит. Абри аҳәаанырцә дынхоит лара, есышықәса даауеит, лыԥҳа хәыҷы длыманы. Лыԥҳа аџьынџьыхә бзиа илбоит, азы смоҭа хәыҷы даауеит уажәы, аџьынџьыхәқәа лзыҟасҵоит ҳәа дысзасит абыржәы ааигәа. Иҟоуп, ииашаны. Ус анакәха, аимадара шәыбжьоуп. Иҳабжьоуп, хымԥада, абри акыр ргәы ианалслак, егьи акыр рбар анырҭаху иасуеит зны-зынла. Дыҟан Феруза Отырба ҳәа, рҩыџьегьы лыҷкәынцәа 40 мш рыбжьы мсӡеит, ишьын. Уи абри ашыла лхон, лҳәеит сыԥҳа, лыԥҳа даанхеит, егьырҭ рҩыџьегь ҭахеит, саннеи, лҳәеит, лылаӷырӡқәа зегьы ашыла иалататан, абра Адамыр ҳәа инҵаны, Артур ҳәа инҵаны, шәыгәхьаазгоит ҳәа инҵаны дҵәыуо дахатәан, лҳәеит. Убас иҟоу рацәаӡоуп, нас ргәы нрыхьлак абри Иргәалашәозар, абас иҟан убас еиԥш аамҭа, аибашьра ашьҭахь абри аҳаҭыр дырга еиԥшны иҟарҵон, абираҟ анҵаны, иаҳҳәап, Аҩӡба Фридон иҭаацәа, ҳара даҳхамышҭӡеит, иҭабуп, аҵеи лаша дшәа. Убарҭ рызегь рыԥштәқәа цаны, абыржәы уахьнеиуа икыдуп, зегьы ирхашҭит, аамҭа цеит рҳәазар акәхап, иаҟәыҵит, аха идеологиак ыҟазароуп. Аԥсны хы-ҵыхә зегьы ҳгәалашәозароуп. Агәалашәара ҟамлар, иаанхаӡом акгьы. Ҳабра абыржәы шаҟа дҳарбо ахәыҷқәа, шаҟа рзеиҭаҳҳәо, шаҟа конкурс ҟаҳҵо дара аибашьцәа ирызкны аматериалқәа реизгара, абри 10-тәи, 11-тәи классқәа ирыдырҵо, ҳа ҳахаангьы ус иҟан, 40-тәи. Аха абасшәа иаанхеит, џьаргьы имқәацаӡо абра, ну, рыԥсцәа ирыдхалеит рхара. Абас ргәырҩеи дареи еизынхацәеит. Еизынхацәеит. Абри аиааира мшы аныҟоу, дарбанзаалак изыҳәа даара акраҵанакуеит. Ақьаадуп дара ирҭаху, уаҳа егьырҭахӡам, изҳхамышҭыз дырдырратәы. Абри есышықәса иҟаҳҵон хышықәса раахижьҭеи, иҟаҳамҵаӡеит ҳаргьы, избанзар, ақьаад амни иаухәоз, усҟан 100 иркозар, уажә 300 иркуан. Ус акәзар, сара еилыскаароуп, ишәыцхраауа аӡәгьы дшәымаӡами? Ус абри аҳәара аныҟаҳҵалакгьы, иҳарҭон. Ус иҟоуп, абри Дима Арӡынба, абри изныкымкәа дҳацхраахьеит, убас абыржәы Инал. Уи хаҭа-хаҭалоуп, хаҭа-хаҭала. Убас иҟоуп, егьыс, аҳәынҭқарра аганахьала. Аҳәынҭқарраҿы уи, ну, ҳара абиуџьет аҿы ҳаҟоуп, убри абиуџьет иҳарҭаз ҳахыԥаны акгьы ҳзыгаӡом. Убра абиуџьет иҭашәыгӡар, иаҳҳәап, иҭажәгалар амуӡо, абыржәы шәгәы иҭоу планқәас ишәымоу? Абыржәы араион аиҳабы иасҳәан, исырбеит иара абарҭ иҟарҵақәоз, иԥшааз, игәаԥхеит, даара ираҳҭоит, хымԥада, иҳәеит, ирырҭарц. 700 ааҩык ыҟоуп, дара аҭаацәарақәа, аха ашә ахкны аӡәгьы ихы ыҟам, рацәахеит уажәы. Зыҷкәынцәа ҭахаз рани рабацәа егьыҟаӡам, изуҭагьы аӡәгьы ыҟаӡам, аха ашколқәа рҿы иаанрыжьлар, уи ҭоурыхны иаанхалон, хымԥада. Еилыскаар сҭахуп, амузеи азы кыр шәгәы зыҳәома, рҽеирақәак шәҭахума, аҽырҭбаара шәҭахума, ишԥаҟоу убри? Абыржәы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба абри Владислав Григори-иԥа аус ахьиуаз, аибашьра аамҭа дахьтәаз, аҩны ааихәеит. Амузеи афилиалны иҟаҳҵоит рҳәеит, аиҭарҿыцрақәа ирылаган, уа идрыцқьеит, зегь дәылганы, убри исыԥшааит ичемодан, абас иԥаны иҟоу асаан ду, ари сара стәоуп ҳәа урысшәала ианҵаны, ипочерк убра иқәгылан. Иаба, убри аҩнаҿы? Убри аҩнаҿы, да, убра иҟан, да. Аибашьраан дахьыҩназ? Дахьыҩназ, аҩны абри, 20. Издыруеит, убри уи сгәалашәоит сара. Зегьы дрыцқьеит, егьи абыржәы аиҭарҿыцрақәа ирылагараны иҟоуп. Абри афилиалны иҟалар, иара Владислав инапҩымҭақәа рацәаны исымоуп. Абри депутатс данцоз, иара дицын Роза Шамба ҳәа. Абыржәы ааигәа иааганы исылҭеит, абри иҟроуп апапка, дахьықәгылоз, ииҳәақәоз, иҟаиҵаз, уа алафқәагьы ануп, цәгьала уамашәа иубаратәы иҟоуп, даара аматериал дуӡӡа ҳалҭеит абыржәы. Уи амузеи аҿгьы иара изку азал шәымоуп, сара саныҟаз зегьы еиқәыршәаны ишәыман, аартра азыҳәан. Иаашәыртхьеит, ишәымоуп, зегь рыла ибзианы иҟоуп. Зегь рыла ибзианы иҟоуп. Иара дызхатәаз, ара апрезидентс даныҟаз, дызхатәаз аишәа ыҟоуп, иҟәардә ыҟоуп, иаԥхьа акаҳуа злеижәоз, ачаи злеижәоз, нас Баҭал Џьопуа ҳамҭас ииҭан, иара ицыблаахқәа зниҵоз аҭаҭын данахоз, ҳара ианааҳарт, Баҭал ирхынҳәны ҳара ҳмузеи иеиҭеит. Нас убра акаҳуа злеижәозгьы, ачаи злеижәозгьы иҳаиҭеит. Ари, иҳәеит, шәгәы иаанамгааит, исызҭаз ҳәсақәан, иҳәеит, рыхьӡқәа еилысымкааӡеит, шәа шәҿы иаауазар еилкааны ианышәҵ, иҳәан, убас иҳаҭанаҵеит, иҩыгақәагьы, иҭеиҭәоз ачернилақәагьы ацҵаны иҳаиҭеит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳмузеи ахьышәгәалашәаз, 30 шықәса ахыҵит сынтәа, даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳахьшәгәалашәаз зегьы. Ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, иҭабуп, Гәыгәыца, ҳара ҳахь, абжьырацәахь бахьымҩахыҵыз, еиуеиԥшым аҭоурых маҷқәа, аҭоурых бзиақәа ахьаҳзеиҭабҳәаз. Иахьатәи ҳабжьырацәа дсасны даҭан, Гәыгәыца Џьыкырԥҳа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы. Иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит дахьҳзымҩахыҵыз. Иҭабуп идуӡӡаны.